KT channel panin ah mimal kim a thakin ah muak i ngei le maw? Tuni in ah hih i video tawh i gen suk dingin ah bang thu hi ding hiam cih leh, America na om American mi nupi khat in ah ta li a nei khin khat in ah Pasian zong a om taktak ding ka um kei hi. Tua banah ta li nei ka hih manin ah hih ka ta teng buaipih dingin tua ka nasep hi a, tua banah Pasian pen a kilawm a kituak a biak ding hi ziau hi, cih pen ka lungsim ah a om den khat ahi hi. Pasian pen a om taktak ding ka up loh kawmkal ah Pasian a om taktakna thu pen nakpi takin ah ka tel hi, ci-in ah a testimony genna tuni in ah ngaisuk in ah ensuk ding hi hang. Subscribe a mek nai lo na hih khak zenzen leh maw, subscribe nong na meksak inla, tua ciang all ah ahi zongin, tua ciangin ah share ahi zongin, comment ahi zongin ah nang i kizawh dandan in ah tha hong pia uh le maw. Awle, i thu ah lutsuk pah mai ni mate. Kei pen nupi ka hi a, ka neu tung pek panin ah Sunday school ka kah hi. Sunday school panin ah a khangkhia ka hi a, mi ngeina mah bangin ah ka khangkhia a, college kah in ah tua bangin ah a banban in ah ka sang kah dingte pen ka zo to, ka zo to hi. Ahi zongin ah tua danin ah ka om takteh ka pilna zong mi tan ban ka kisak tak ciangin ah kei le kei ka ki-et ciangin ah hoih kisa mahmah lel hi. Hoih kisa in ah ka nuntak zia en leng hoih ka kisa a, ka mel, ka pumpi, hih ka body ahi zongin ka gamtat zia ka et ciangin zong kei le kei in ah hoih ka kisa hi. Hun hong pai hong pai in ah pasal nei in ah ta li ka nei hi. Tua bangin ah ta li nei in ah ka om takteh buai cih takin ah buai in ah ka ta teng li buaipih kul, a puan ding, a bombi ding uh, a khedap ding uh, a mainuh le a tuamtuam buaipih in ah ka ni tum kei mawk hi. Tua danin ah Pasian a dingin ah hun zang man lo in ah ka om laitakin ah ni khat pen tangkhial ci diam aw, accident tuak in ah tui sungah ka tum kha hi. Tua tui sungah ka tumsuk pen a tui pen thuk lo lo napi in, ahi hangin ah pi 10 bang pha in ah kei tui siam lo ka hih manin ah si ding cih pen ka kithei hi. Ahi zongin ah tua tui ah ka kiatsuk lian ciangin ah ka lungsim sungah bang om hiam cih leh, Topa aw, nang deih bangbang, Topa aw, nang deih bangbangin vai khempeuh a piang hi a, tu-in zong ka nuntakna pen nang khut sungah a om lam ka thei hi, ci-in ah ka gen hi. Tua ka cih khit lian ciangin ah bang om hiam cih leh, ka sungah a nungta Pasian khat in ah hong ompih leh kilawm ka sa hi. Tua danin ah nop mahmahna, nop mahmahna le lungnopna khat ka ngah a, tua khit ciangin kei i ngaihsutna ah tua tui sunga ka kiatsuk ka sihna thute pen ka thei nawn kei hi. Ahi zongin ah kei theih ah pen tua tui sunga ka kiatsukna panin ah Pasian min ka lawh takteh Pasian in ah ama kiangah hong ompih hi. Ama kiangah hong ompih in ah tua ciangin ah ka nuai ka etsuk leh bang om hiam cih leh, tua lui sung ka etsuk leh tua lui nawl ah pen kei i pumpi pen a nawl ah, tui nawl ah om ka mu hi. Tua ciangin ah lamdang sa in ah ka khuadak a, ka pam lam ka et leh vantung mite pen tam cih takin ah a tam ka mu hi. Tua ciangin ah khuadak toto in ah ka et leh Topa Jesu ka mu hi. Tua Topa Jesu in ah hong it mahmah, hong ngai mahmah, mi tampi tak a om hanga kei bek hong it tuam dan in ah hong it dan, hong et dan om mawk hi. Nuam ka sa lua a, tua ciangin ah ka nuai ka etsuk kik ciangin ah ka lawmte in ah kei nong na tawm in ah, hu khawng hong muam in ah ka awm khawng hong na sawn ngeingai pen tel takin ah ka mu hi. Tua tak ciangin ah kei pen hih panin ah paikhia in ah, a tawntung a ka om nading lam a zuan ta kai ve maw cih pen ka kithei ta hi. Ahi zongin ah tua ka kitheih hangin ah kei pen hihte om suak ding maw, hell gam om ding maw cih zong kitel lo hi. Tua danin ah Pasian lam mai ngat in ah ka et tak ciangin ah amah in ah it mahmahna tawh hong en in ah, ka ta aw, hihte khempeuh pen nang a hi, cih dan in ah a lungsim tawh, ka lungsim uh tawh kiho in ah kithei ziau mai hi ung. Tua ciangin ah tua mi tampi takte in ah a phat pen tua Topa Jesu mah na hi in ah a lamdang sa mahmah hi. Ken paak uk ka hih manin ah Pasian in ah ka uk thei ahih manin ah paakhuan hoih mahmah kong lak hi. Mi khempeuh hi in um ing. Vangam i tun takteh i uk a kibat kei phial le zong i uk dan lianlian ciat ah Pasian in hong tonpih in ah hong lak dingin ah ka um hi. Kei bang pen paak le huan lam a uk ka hih manin ah paak le huan lam bekbek hong musak in ah nak et lawmlawm ahi. Tua bangmah in ah Pasian in ah ka nuntakna sungah tua dan in ah na hong sem in ah Pasian tawh tua dan in ah kampau zong hi tuan lo. Ciak mit hek bek a zong kiho thei ziauziau lel mawk hi ung. Lamdang mahmah hi. Tua tak ciangin ah a lamdang mahmah khat ah pen inn nuai, ka nuai lampang ka etsuk tak ciangin ah ka muh khat in ah bang hiam cih leh ka tapa kum 9 a pha pan pen si ding dan in ah mu hi. Tua ciangin ah Pasian kiangah ka dong a, bang hangah ka tapa sese a nuntakna la ding na hiam ci-in ah ka dong hi, ka lungsim in. Aman zong thei pah ahih manin ah, aw ka tanu aw, na nuntaknate pen hoihtakin ki-en pha kik in, hong ci-in ah ka nuntakna khempeuh a pat pan a tawp dong ci mai ni. Ki-en kik, kimu in ah, kitel in ah, ka mawhna ka khialhna Pasian pen om lo hi cih banga ka muanna khempeuh, ka upna khempeuh ci ni. Tua khempeuh zong ka phawk kik gai a, lamdang ka sa mahmah hi. Tua tak ciangin ah Pasian in ah hih pen na tapa a si taktak ding cihna hi lo a, na lungsim ah dipkuat theihna, nuam theihna om hiam cih kong sanna hi in ah, tua ciangin ah hih na muh thute khempeuh pen lei ah na kumsuk kik ding a, na gen ding hi, ci-in ah hong gen hi. Tua ciangin ah leitungah a om ahi hih ka body, ka nuntakna pen damdam in ah amau na buaipihpih in ah tua pen Pasian in ah va paisuk kik in. Hih na muh thute pen va gen in. Pasian om taktak hi cih na up lohna pen tua pen na gen kul ding hi, ci-in ah hong sawl hi. Tua ciangin ah kei zong tua dan in ah Pasian in ah hong sawlsuk kik ahih manin ah tua bangin ah ka nuntakna ngeina va lut kik in ah thakhat in ah ka khanglo mai hi. Ihmu khanglo dan in ah ka khanglo a, tua panin ah ka kim ka pamate kiangah ka gen hi. Pasian pen om takpi hi. Tuni in ah thu um mi a kicite aw, Pasian om taktak hi cih pen na um taktak mah uh hiam cih pen kong dotna ahi hi. Upna i cih pen leitungah ei le ei in ah bawltawm hi hang. Ei le ei in ah bawltawm hi hang. En ngaihsun in tua danin um vang. En bawltawm in tua ci tua ci in tua danin um ing. Tua dan ah upna pen en bawltawm hi hang leitungah. Tua ahih mah bangin ah tuni in ah i up ding pen ahih leh, i up taktak ding ahih leh, Lai Siangtho Pasian humop, Pasian om taktak ahih manin ama thu i theih nading Lai Siangtho na om a, tua Lai Siangtho sunga kigelhte pen nusiat nei lo a, paihtuam nei lo a, a man taka i zuih ngiatngiatna pen tua pen upna hi a, ei upna hi loin Lai Siangtho sunga om thute man khin ahih manin tua a zui dingte i hi hi. Hih teng san a tua kigelh ahih manin ken um ing. Hih a gal khat a tua kigelh ahih manin ken um ing ci-a upna pen bawltawm ding hi lo hi. Upna pen leitungah bawltawm tam lua ahih manin ah biakna i cih zong nakpi takin tam hi. Tua dan mah bangin ah gentehna in Khristian, Muslim, Hindu cih danin ah nam tampi takin ah kikhen a, tua banah Khristian sungah zong a tuam vive in ah kikhen suk lai hi hang. Tua ahih mah bangin tua zahta i kikhen theihna pen i Lai Siangtho khat zang napi hangin, bang hangin ah upna hih dan a ka thei hiam i cih takteh, Lai Siangtho i sim tak ciang ei i up theih dan, ei i san theih dan ciat in ah tua Lai Siangtho Pasian kammal la ciat i hih manin, tua hangin ah pawlpi kipawlkhopna tampi tak hong piang hi. A taktakin ah tua Pasian kammal bulphuh in a tung lama gelh le a nuai lama gelhte gawmkhawmin bang a gennopna hiam? Hih Thuciam Lui a gen pen Thuciam Thak ah bang a gennopna hiam? Hih Thuciam Thak sungah a gen pen tel kei vung ah bang a genna hiam? Thuciam Lui ah a lak kikte khawng bang hanga hih tengah Thuciam Lui ah om khin thu khawng hiang gelh kik zel hiam? Tua khempeuh pen Lai Siangtho pen khilkhop dan, lak dan, siam a kul ahi hi. Tua hi mah bangin ah tuni in ah ka gen nop in ah ka nuntakna si in Pasian kiang zuan a, tua panin ah ka muh thu in ah Pasian pen om taktak hi cih pen hong gen nuam ing. Pasian pen om taktak, om lo mahmah hi. Om mel lo ding dan le haksatna khat peuhpeuh i tuah ciangin a kilawmsakna dan a Pasian sap hi lo hi. Pasian pen om taktak mah ahih manin ah tua hangin ah Pasian kiang i zuat ding a kisam hi zaw hi. Mah bangin ah tuni in ah i upna pen koikoi ah i om zongin ah liansak ding hi hang. Pasian tawh i kinainate khangsak ding hi hang. Pasian pen om taktak hi. Mihing kim in ah, mimal kim in ah hoihna namciat kinei a, hoih lohna zong kinei ciat hi. Gentehna, pawlkhat sang, pawlkhat ngiam, pawlkhat sintom, pawlkhat lungduai, pawlkhatte a tuamtuam in ah om in ciamnuih hat in, pawlkhatte ciamnuih uk lo hi. Bangbang in ah leitung mihing i hih manin bangbang i om ta zongin ah i nuntakna pen i kikhel a, Pasian tawh i kizop pen a kul ahi hi. Tua hi mah bangin ah tuni in ah kei zong pen note mai-ah thu kong gen theihna in ah kei hang hi lo zaw in ah Pasian hang hi zaw ahih manin ah tua pen thathak hong pia nuam ing. No zong na omna mun pan un ah Pasian tawh na kizom un. Leitung thute in ah hong vuknelh dek kha phial zel mah ding hi. Ahi zongin ah tua leitung thute paimang a, ngaihsun lo a, nambat khatna Pasian thu mah a masak mimal kim ahi ngiat dingin i Topa Jesu Khrist in ah mimal kim tungah a hoihna hong musak henla, tu mahmah in ama ompihna a thakin hong ngahsak ngiat ta hen. Amen.